Yan. Ingatan? Marami celebratin. Bang! Happy birthday! Uy! Happy birthday! Regalo. Regalo rin po kasi. Birthday, regalo ni Ate M kanyam. Ay ta. Ay na po. Hala. Ke. Mati mga baka na revolution naman oh. Kaya baka mapugaan nyo ah. Kaya ano dito? Kanya mapagam kini Ate M. Salamat kita, surprise mo sa akin ba? Ang regalo mo. Tamo kita, salamat anak. Ay no. Oh, ang katawa pa hindi sangit. Salamat anak ah. Salamat. Hindi ka na-stress mo. Kaya pag-arap natin ba? Wow. Salamat Ken. Salamat. Happy birthday. Kuha magarot ka